My beautiful people, as Queen May Edochie don burst everywhere with this video, my people. Ha! Say, see the woman wey Yul Edochie wake up one morning, go scatter the whole thing for him himself. Na Yul Edochie spoil things for himself because the height wey May Edochie dey go right now, that time you go know say true true say Yul Edochie miss a whole lot for where May Edochie dey, my people. So all of us know say Queen May Edochie go China, my people. No be small matter o. Say she go shop her own brand, and she herself dey plan to introduce another brand o, give us, which we don already hear. But we go wait, make she carry her mouth also come tell am the whole world, my people. No be small matter o, but make una dey expect something big, something huge from Queen May Edochie. So my people, that means say very soon we go hear the latest. We go carry our eyes see wetin she dey carry cook for us. She wan bring another brand enter market. So as matter come be, say Queen May Edochie, with this her China wey she go, apart from say she wan bring in another brand. So na like this, she don take her marketing skills to another level. Una dey hear me? With this wey Queen May Edochie do for this particular video, e go make a lot of brands to carry their matter come for, you know, Queen May Edochie table, tell her say make him become their influencer, my people. So na here Queen May Edochie finish work. And another thing be say, I don tell una before, for those of una wey dey watch my video very well, e get one word wey I dey use. So I say at times for this life, say things wey dey happen to you fit make you, you go now see another aspect. In fact, you go now see another dimension or another side of you. Understand, my people, wey you yourself no know say e dey for your body. Queen May Edochie just discovered the other side of her, my people. Una know why this video dey burst our brain? Why a lot of my team dey talk about am right now be say Queen May Edochie go this China, and as she go this China, she still carried one of her brands, you know, put am, just see as she dey bring am out. Na why I say make I just put the video separate, make una now carry una eyes see. Then you go now see, you know, reactions of wetin people dey react concerning this art of Queen May Edochie, my people. So she now carry this particular brand go China. Everybody know say China dey produce their own. China get their brand, but this woman package her own o, her own influencing work o, you know, carry am go China to go begin dey show people of China say she herself be an influencer. Say this particular brand that is the best. E come dey tell this child wey una dey see right now, say if he use this particular cream, say im body go, you know, go know say im dey use better cream. My people, Queen May Edochie no mind say this China people dey get their own brand o, dey get fine fine brand o. She no care at all. Na that one wey she dey influence, she just wan make dem know say that one na the best. My people, una don see am say companies go see this particular thing, why they no go give Queen May Edochie her crown? Why they no go give her her flower? Na make una dey see. Na this cream she dey introduce dey give this girl, understand? And she still dey tell you wey dey listen to me right now, because na wetin she dey talk right now, say make you still go to any supermarket all over Nigeria. Yes o, say this particular cream wey she dey influence, say if you get children o, if you get cousins wey get children, or you get friends wey get children, even your own blood relatives, say make you still buy this product. Say if you go all over supermarket for Nigeria, my people, say you go find this particular brand, my people. So if you are truly the true fans of Queen May Edochie, before we carry gist dey go right now, dey remind you say make you abeg o, make you no forget to buy this particular product o, give anybody wey get children. Then as an adult, you can also buy and use for yourself, my people. Oh, my beautiful people, before we carry matter dey go, say as people still dey argue of Yul Edochie latest achievement, since ever May Edochie live im life for the past 2 years, say Yul Edochie don try plenty plenty things. He don try to become wetin they call am, actor. E no work. He come try again o, say him don become real estate manager. My people, you see me, we no hear again o. Then the latest one wey be the pastor, I no know as e go be for the hand of Yul Edochie Juju Austin. A lot of hustle wey no still fit in. As people come begin dey drag them like I pass my neighbor generator recently because of the latest hustle since Yul Edochie come and say him don become pastor. My people, but all the same, say this particular video of Queen May Edochie na like this, a lot of people dey give am im flower. A lot of people dey, you know, congratulate her for being so smart and remembering to take that brand to China. Hey, my people, na like this, baddest influencer, baddest influencer. For the comment section, a lot of people come begin dey call Queen May Edochie baddest. Na wetin you go dey say, baddest influencer Queen May, baddest influencer Queen May. A lot of people come begin dey give her her flowers because of her brain. Because of what? Because me sef, if I become an influencer, my mind no go fit tell me to do that thing o. I go believe say na only Nigerians dey buy am. Understand why people dey, you know, dey praise her? Understand na, my people. So it's always rare for someone to think outside the box. No matter what, you can just dey think of how to make a brand, you know, work, how to make the brand to have good sales because of you yourself, na the brand ambassador. So anything wey you yourself fit do to make that brand stand, that is your own work. Anything. And Queen May Edochie take the assignment very serious o, my people, because with wetin we dey see, with wetin we don already see, you go know say Queen May Edochie take this matter very serious. So sotey her sister, her blood sister, Blessing, now come comment for that particular video. And her sister says, "Our exquisite queen, the baddest influencer ever. Your presence always brings an aura of gracefulness and dignity. Keep winning there. Love you to the moon and back, baby sis." My people, to tell una the truth, I say, una no go understand. If you understand the meaning of this video, wetin Queen May Edochie do, wey make the whole of internet come begin dey shake, go see comment. If I begin read comment for this particular video, the way people dey take shower Queen May Edochie with praises for remembering this particular art, una know say this particular art fit open a lot of doors for her, a whole lot of, you know, influencing job for her. Once company see her doing this, you know what it is to market a brand in a foreign land? That means say if that particular brand, that family use am, na like that they go call another family wey they sabi. Na like that, from there to there, from there to there, before you know wetin go happen now, Queen May Edochie go now have that thing as a very big project. She go just dey buy from the company and be shipping it. That is it. She will just be shipping it in and she'll be making a lot of money. So she can be making a whole lot of money from them, my people. So na why a lot of people like that step wey she take o. If you go comment section, they dey praise Queen May Edochie pass the president. And as matter be o, a lot of people wey also dey influence, they go don learn one or two things for Queen May Edochie ways of influencing businesses. It's not like Isi Mmili own, understand, wey they go influence, lock comment section, no go even gree make person talk wetin dey their mind. But this one, Queen May Edochie is influencing and her comment sections are open and people are just throwing in beautiful, beautiful words to praise her after many years of torture from Yul Edochie. Still, she's still standing strong. She's making it financially, otherwise, connection in a beautiful way, making bold steps. My people, no be small matter. So we thank God for wetin e dey do for the life of our beautiful queen. And we also pray for God's grace. Yes, so more of God's grace to be able to achieve many, many more of her goals. My people, we thank God for Queen May Edochie, a woman that passed through a whole lot and is still looking this beautiful. It's something to thank God for, my beautiful people. So we dey expect say tomorrow now, Yul Edochie go now carry, you know, im camera, go sit with Juju Austin because of wetin Queen May Edochie don create another beautiful and powerful video that kept everyone talking. My people, abeg na here I go stop. If you never subscribe to my channel, abeg click on the subscribe button. And for our Queen May Edochie product, abeg make una patronize our queen. Okay, my beautiful people, do have a nice and beautiful day. Bye.